Om Awighnamastu Nama Siwa Budaya. Inggih. Ida dané penonton sané kantun susatia ring sesolahan Dramaga. Ring galahé becik puniki, purun titiang nyinayang padéwékan. Gumanti wantah titiang saking sekaa Dramagung, Darma Gita Laksana Banjar Sumuh, Désa Dauh Puri Kauh, Kecamatan Dénpasar Barat, pinaka duta Kota Dénpasar. Wenginé mangkin jagi ayat ngaturang sesolahan sané marupa Dramagung. Inggih. Ratu Ida Dané penonton sinareng sami. Mungguing bantang cerita sané aturang titiang wenginé mangkin, boya ja wénten sios mamurda Bangsing Windu Kencana. Bangsing Windu Kencana. Inggihan bantang cerita sané aturang titiang, boya ja madasar antuk purana punika taler itihasa, sakémaon wantah kekawian. Duaning meled yukti manah titiang nulad pamargin Ida Sang Hyang Kawi Nguni, sakémaon dukapan sida antuk titiang pacang ardi kaulangun. Punika ké makawinan pamekas majeng ring para sujana. Mangda sida micayang titiang piteket lan pawarah-warah. Mangda sida anggén titiang titi pangancan kapungkur wekasan. Utamanipun ring sajeroning nglestariang lan nglimbakang seni lan budaya. Inggih, Ratu Ida Dané panonton sinareng sami. Kadi asapunika pinaka purwakaning atur titiang. Om Sriyam Bhawantu, Purnam Bhawantu, Sukham Bhawantu. Gratis, Om. Gratis. Yén duduk mangali-mangali sambrak. Ané orang drama gong sing antusias kéné penonton tepuk tangan. Aduh. Gargita paripurna liang bayu, eh. Né makrada kéngkén. Muruk di Banjar Sumuh sing taén ada nak mabalih. Tiang terus terang kémanten niki, tapi semangat luar biasa. H-2 sambrak. Penonton Banjar Sumuh ke banjar. Kalau sing ada nak latihan. Aduh, pengman masih ngiter kalangan kok lah. Kéné beberat dadi pragina pesu paling malu. Yén sing ngidang ngaé kedék, ket si duri sing ada nak mabalih. Titiang nunas ring ida dané sareng sami. Anggiang ngampek jam 12 peteng malih jebos nggih. Tonton ja titiang drama gong saking Banjar Sumuh padana nah. Seka drama gong Darma Gita Laksana, tepuk tangan. Asané kurang meriah, ijantuk né odong-odong, tepuk tangannya dong. Aduh. Terus sering tepuk tangan, buduh aja onyo. Nah, sing kéngkén. Kéné pedampiak ida dané mabalih tiang suksma ping banget. Om Swastiastu. Semangat biarpun drama gong sing taén nak ngupah. Aduh, tungkul kenyang balih Mahabharata gitu. Kalau sing kéngkén di Mahabharata ada tutur né maguna masih. Mahabharata tu luung, kéto koné tiang sing taén mabalih. Aduh. Nah, gelis satua, pang sing jauh menyimpang. Adané jani déwék dini. Ngiring Ida Dwagung Putra, Ida mapesengan Ida Radén Surya Kencana. Nunas ajah lantas dini di pasraman Wanagiri. Wana sing ja ada lén alas, giri sing ja ada lén gunung. Pamunggah alas kalawan gunung apa? Beburon kalawan entik-entik. Pidan lén raga muruk di sumuh, di kota, akasaka, Pak. Hiburan aluh ngalih. Yén jani raga di alas manyama jak beburon entik-entik. Kalau sing kéngkén, raga dini ngiring Ida Dwagung Putra di pasraman Wanagiri nunas ajah ring Ida Hyang Begawan bareng raga maan kretés sedua kebedik. Aduh. Aduh, yén makéné nak mabalih uli pidan semangat tiang jodoh tiang ten maan ket jani. Malih jebos nyén nyedot kén tiang, alih tiang di belakang. Promosi kedék niki. Aduh, tiang nak sing didian, ngelah tiang nyama sing dén pesu si malu. Jak perangkat pesu si duri. Lén, jedané bebok balih, busai manjilir. Aduh, Lir. Lek, cang ajak ci, Lir. Wéh, moné semangat masa PKB. Ida dané bebek mabalih ci. Aduh, lek cang ajak ci. Semangat. Aduh. Itung ci kéngkén jani bekéné pesun ci. Cang nu kiap tawang ci, Lar. Hah? Cang kiap matan cang nu né. Né makrana ci kiap kéngkén. Cang mabalih sepak bola bisan ya. Aduh, mana sih ci kedék, Lar? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Apa menang? Cang sing nawang. Cang balih TV, bi tawang ci. Ci mabalih TV apa ci TV balih, oh? To cang orang balih TV. Oh, ci pabalih ya TV. Ah, cang balih. Nah, kéngkén hitung ci cang bareng gén. Bareng sih kita. Oh, artiné aduh lir. Kéngkén lah. Boleh nak ida dané lir. Pedampiak mabalih. Tumbén cepuk cang kéné penonton cang nak balih sepak bola ji. Oh, sih. Ah. Cara di stadion. Sapa ida dané lir? Sapa ida dané? Cang nyapa? Oh, dengan bahasa Bali pangastungkara panganjali umat raga. Oh. Coba nyapa ida penonton. Wéh, suba. Nah, cang jadi nah. Ci. Oh. Oh. Sopan santun harusnya. Etika. Etika. Yén bo menyapa ida dané harus sikap sopan santun. Tegak, tolih kiri. Tolih kiri. Tolih, tengébot. Aduh, lir. Ida dané tolih né di kiri. Oh, gitu. Tolih malu, né di tengah, tolih malu, né di tengah. Oh, artinya langsung mesti jani. Tondén, yén harus dengan senyum, lir. Senyum, senyum. Nah, gitu. Aduh, bakat ban atur janji nak. Nah, lanjut, lir. Sapa? Om Swastiastu. Nu ada penonton, lir. Oh, ci. Adi sing ada nak saut, bongol mirip lah. Bongol. Jumun, lir. Jumun. Ida dané sareng sami. Yén wénten temeton titiang timpal titiang ngucarang Om Swastiastu, durus cawis Om Swastiastu, wénten. Lir. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Om Swastiastu. Sing masih cilar. Nah, segar ci jani buah. Segar ci. Ratu ida dané sareng sami, Om Swastiastu. Lar, cang ka mulih. Coba peluas pekarang ci malu dija ya ci pelih pidan. Cang ka mulih. Ida dané penonton sentimen jak cang né. Ayo, buka ci, buka ci, Dik. Ci harus semangat, Lar. Engkén tuh. Semangat. Semangat. Raga ada dija? Di Pasraman Wanagiri. Pasraman Wanagiri. Ngiring Ida Dua Agung. Ngiring Ida Dua Agung Putra, raga Duta Seni Kabupaten. Adi kabupaten. Apa? Kota Denpasar. Kota Denpasar, DKD. DKD. Jadilah tuan rumah yang baik di rumah sendiri. Ah, cara slogan Kota Denpasar. Oh, raga Duta Kota Denpasar memberikan contoh kepada ida dané sareng sami. Oh. Bagaimana sebaiknya menjadi tuan rumah yang baik. Agar bisa menjadi kotaku rumahku. Kotaku rumahku, rumahku, yang berwawasan berbudaya. Budaya. Artinya raga ngajegang seni lan budaya Bali, lir. Ini di Kota Denpasar. Di Kota Denpasar, engkén. Raga wenang melajahang déwék. Melajahang anggo. Oh, melajahang raga. Salah satu cara itu kéngkén sih kita Kéngkén, lah. Kéngkén, kéngkén. Jani cara ragané melajah berkesenian. Berkesenian. Berdrama gong. Drama gong. Salah satu seni yang hampir ditinggalkan itu kan drama gong. Drama gong. Nu di era zaman 80-an tawang ci. Sebelum tahun 80-an. Ida dané sareng sami cingak wénten seniman 80-an riki. Wéh. Yén bo ya tuh. Yén bo ya tuh. Ci awak-awak ci kiban silan sugro. Artiné walaupun nak yén apa adané Apa orang? Doh sing bisa cang orang ci. Oh. Di samping I Agung sih itu lah penggagas drama gong ada masih. Nyén, nyén. Itu Bapak Pujo. Bapak Pujo, tepuk tangan majeng ring kedua senior niki. Tangan. Ada né raga dini ngiring Dua Agung Putra. Ngiring Ida Dua Agung Putra pusing ngal kasep lah. Kasep. Jadi tangkil Ida Dua Agung Tangkil, Putra. Tangkil Ida Dua Agung Putra. Nah, ci nangkil jani kén Ida Dua Agung Putra. Lugra, lugra titiang Ratu Dua Agung Putra. Duaning sampun tajeg Sang Hyang Baskara Dipati, durus-durus medal palungguhan. Lugra matur sisip titiang Ratu Dua Agung Putra. Kadi rasa angob manah titiang ngantenang pamikiran Ratu kadi mangkin. Tunas ugra titiang Ratu Dua Agung Putra. Yuki patut pisan sakadi atur nyaman titiang galar. Indik Paman, Paman Galar, kéto masih Paman Galir. Kéwala Paman da bes sanget buka ngajum anggan gelah. Sawiréh sahananing manusané ané madan maurip di jagaté, to tuah muponin karman ané suba liwat ento Paman. To té mawinané jani, gelah, Paman, kéto sarwa praniné makejang, patut yén iraga setata éling, samalihnyané ngrastiti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Lir, patut sakadi pawecanan Ratu Déwagung. Asing tinandur sarwa mupu. Asing tinandur sarwa mupu. Apa mula ci pidan? Apa mula ci pidan? To alah ci jani. To alah ci jani. Apa mula ci pidan? Cang biasané pidan mula jagung. Jagung mula ci pidan. Oh. Apa alah ci jani? Jagung masih alah cang. Kacang mula ci pidan. Oh, kacang alah mula cang pidan. Kacang masih alah ci jani. Oh, benar. Patut masih, Lir. Oh. Oh, kéné bagus kok panjang. Bagus ci saja. Oh, kéngkén karma cang pidan. Wéh, wong, wong, ini cara ci. Ada anjing kan mau ngalir. Aduh, kéngkén dengan anjing pidan sebat. Paman Galar, sing dadi nak kéto kapining nyama tugelan. Mungkin luungné kapining anak, yén sing bisa tekén nyama tugelan, sing ada gunané idup dini. Mana boleh, mana dia, Ratu Agung mau kenu rasa sareng nyaman dia. Nah, Paman jak dua, tegar pakin mai. Pamekasné jani Paman. Marasa ngayu bagia idep gelah buka jani. Doning maweh-weweh pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi marep kapining anggan gelah. Ada lantas gelah dini ring Paman ané madan di Pasraman Wanagiri. Nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir, pamekas ring linggih Ida Hyang Begawan. Nah, buin ané jani, suba nyén panumayan gelah, puput ban gelah nunas ajah-ajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Samalihnyané suba gelah kapica lingga tangan Ida. Duh, nyén satmaka cihna, asing-asing apa sané tunas gelah, suba nyén gelah kapica nyén to Paman. Yukti Déwa Agung Putra, weningah cihna nak, cara jani, suba maan hukum laut, Déwa Agung. Hukum laut, predikat terbaik. Predikat terbaik. Sampun polih dalan lingga tangan Ida Hyang Begawan. Sudah diakui berarti. Sampun antar parikaman Cokor I Déwa nunas ajah iring-iring Hyang Begawan ring pasraman. Saja Paman. Beneh buka atur Paman marep kapining anggan gelah. Mapan suba panumayan gelah né jani, gelah lakar mawali ka puri, pang prasida tangkil ring Aji Agung, kéto masih ibun gelah. Inggih, Ratu Agung, yén sakadi punika pawecanan Ratu, titiang sareng nyaman titiang wantah siring, Ratu Agung. Nah, yén kéto, do nyén Paman tuna siaga marep kapining anggan gelah. Nah, jalan deh. Duh, Paman. Garja iwasin. Yén amoné kasrian pasraman Wanagiriné, kadi rasa baat kayun gelah ané madan ningal pasraman, Paman. Inggih, Ratu Agung, titiang pateh minab sakadi semeton titiang nyaman, titiang kali niki nggih. Sang sajalan. Déwa kadi rasa ningal pasraman yén kéné kasrian. Bunga-bunga saha mekar. Buron-buron sing ada né saling congkrang gitu. Beduh landuh. Beduh landuh. Ratu Agung. Bénjang pungkur wénten galah malih titiang ja sareng nyaman titiang ngiring Ratu Agung mriki mawali ka pasraman malih. Sampun niki ampun. Saja Paman. Mani puan yén ada galah lan iring gelah mai pang prasida ané madan ka pasraman Wanagiri sing Paman. Nah, jani lautang pajalané. Ida lantas déwék ngédangang buat tekén bau tanda-tanda di mantri. Yén satuang indikané suba liwat, nyén bani kén tongos i déwék, nyén bani ngantenin tegak i déwék. Sing aja bani. Ulian ban kawibawan, ulian ban kaduaké. Sih. Sedeng mara lantas i déwék makletep nget. Sela genti mara teka utusan Swala Patera. Nyapa nyuwun minakadi titah Ida Dwagung Putra, sadinaning jani pang sida lantas i déwék tangkil. Nah, paling melah madabdab i déwék. Sayuwakti angob titiang ngantenang pamijil Palungguh Cokor Déwa. Yén né kamuyan titiang, waluya pati Ida Betara Wisnu angkat Palungguh Cokor Déwa, kadampingin antuk Ida Betari Sri. Sayuwakti angob titiang. Lugra, lugra, lugrayang titiang Ratu Dwagung Malingsir. Taler Ratu Dwagung Istri. Kasarengin antuk Ida Dwagung Putra. Dumugi titiang nénten kacakra bawa antuk wibawan linggih Palungguh. Sayuwakti napi sané sampun sida katur ring ipun I Agung, ring saparindikan kawéntenannyané minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Nénten wénten nyamén pada wad kaluihan agung jagat riki pamekasé ring Surya Buana. Lugra titiang Ratu. Man, da nyén paman ba sanget nyumbungin angan ngelahé. Adané puri Surya Buanané buka jani, tuah pangubaktin paman. Ngabih linggih gelahé madeg nata, kairing ban Yai Panjak ajak makejang, mawastu kerta jagat. Waduh. Sané mawinan kerta jagaté kadi mangkin boya ja wénten tios. Wantah Palungguh Cokor I Déwa sané makawinan. Palungguh Cokor I Déwa suéca kapining panjak, punika taler panjaké makasami, subakti kapining Palungguh Cokor I Déwa. Nika sané makawinan subakti kalawaning makaron asih tunggal. Tunas lugra, pidaging nawegang titiang Ratu. Sayuwakti pisan aturipun I Paman Agung, taler masihipun I Paman Agung. Titiang sané nampingin beli sawai-wai. Marasa angob sayuwakti titiang beli. Yén amunika beli ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, taler pasuécan beli ring ipun I Panjak beli. Nika sami tiang mawinan baktin ipun I Prapakih sareng I Panjak sareng beli. Lugra titiang Ratu. Agung Istri. Patut pisan sané sampun sida uningayang Palungguh Cokor I Déwa ring Ida Dwagung Lingsir. Ratu, Dwagung Lingsir, napi dah sané mawinan jagat puniki tertib wantah sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa. Nelebang ring sajeroning Sang Hyang Aji. Sama Sama, Weda, Dana, katekening dana. Nika sané mawinan makasami panjak-panjak druéné sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Lugra titiang raga Déwata. Mangda sampunang titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka. Ngiring nyampa nyuwun minakadi linggih kaprabon Palungguh Cokor Déwa. Napi té sané mawinan? Semeng sakadi mangkin, Palungguh Cokor Déwa kasarengin antuk Ida Yanak, taler para baula, baruntana mantri makasami, wénten ring kerta pabusana, tur sengkél pawacana. Lugra titiang. Paman Agung. Akéto masih Paman Anom. Titiang, titiang. Katekaning para bahu dana tanda di mantrin gelah ajak makejang. Makawinan gelah ngutus anaké buka Paman, apang prasida tangkil buka jani. Ada ané mabuat bakal baosang gelah dini di Paseban Agung. Sing ja ada lén Paman. Unduk ya I Cening Bagus, putran gelahé, suba madan pragat nunas ajah-ajah ditu di pasraman. Tur suba ngamolihang lingga tangan Ida Hyang Begawan. Unteng baos gelahé, wah katuju tekén ya I Cening Bagus. Ning, Cening Bagus Radén Surya Kencana ibu. Aji kalawan ibun I Déwa. Suba ngancan-ngancan lingsir, suba madan werda. Manut daging sastra agamané ning, ada ané kabaos catur purusartha. Dharma, artha, kama kalawan moksa. Adongan aji lantas tekén catur asramané. Jani mula galah ajiné luas ka tengahing alas. Bakal ngwanaprasta kairing ban ibun I Déwa. Kayun ajiné jani I Déwa nyén bakal titahang aji ngentosin kaprabonan ajiné dini ngamel jagat di Surya Buana. Men, men, men kéngkén kapikayun ban cening? Bagus. Surya Kencana I Déwané. Nak beneh pesan buka baos ajin I Déwa. Ibu kelawan I Aji nak ngancan tuané. Men nyén lakar buin ngentosin linggih ajin I Déwané? I Déwa tuah putran ibu tunggal, ning. Sing nyanang I Déwa buin mapineh. Cutet iringang kayun ajin I Déwané, ning. Inggih, nunas lugra matur sisip titiang Aji Agung, kénten taler luas. Indik pasuécan aji, titiang wantah suksma, iriki ring Siwa Dwara sampun pulung. Sané mangkin niki aji titiang pacang ngentos linggih, titiang wantah sairing. Sakémaon aksamang pisan, kawimudan tur namet titiangé kalintang. Men, men, men kéngkén Paman Agung? Awak-awak titiang. Yén kadi sapunika Palungguh Cokor I Déwa, nika sampun cingayang bakti ring Guru Dwipangga, sayuwakti garjita titiang wangga. Kémaon, tibet prada wénten Palungguh Cokor I Déwa kapiambak. Manten yén titiang dados pangabih Palungguh Cokor I Déwa, panggiang titiang nampil Palungguh Cokor I Déwa sareng ida. Lugra titiang Ratu Déwa Agung. Patut pisan napi sané sampun sida kauningin ring patih druéné. Taler Déwa Agung Putra. Ritatkala Palungguh Cokor I Déwa nelepang ring sajeroning pamargin Sang Hyang Aji, lugra titiang. Sapatutnyané i pianak mula nginutin pamargi pinunas Ida Rama. Napi malih Palungguh Cokor I Déwa sampun ngamolihang pasuécan lingga tangan Ida Anak Lingsir. Niti sastra, asta brata, danur dara, makasami sampun katelep ring sajeroning angga, sampunang Palungguh Cokor Déwa sumanah. Titiang makasami sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Sakéwanten lugrayang titiang Ratu Déwa. Men, men, men kéngkén Paman Anom. Yéning kawilih dadi, yéning dados titiang matur piuning, mangda sampunang titiang kacakrabawa. Ritatkala Ida Yanak kadadosnyané pinaka tedung jagat riki ring Surya Buana. Risampunang Ida puput nglarang sané kawastanin Brahmacari. Wenang nglantur ring sajeroning pamargi napi sané kawastanin grahasta asrama. Mula titiang. Adi Ayu. Né dadi misak beli tekén unduk ia i cening, wan kaliwat legan kayun aji dadi keliru. Sayuwakti pisan. Sané mangkin yén amunika, punapi kayun beli durusang? Nah, nah, Paman. Dong matur, Paman. Pang gelah tetimbang. Kéngkén gelah bakal malaksana. Mula titiang Ratu Agung Lingsir. Yéning nénten iwang antuk titiang matur, duka sané riin Palungguh Cokor Déwa ngwéntenang tel pawecana ring panjak makasami pamekas ring Ida Déwa Agung Putra. Mangda prasida jagat Surya Buana kalawan ring Candra Buana masikian. Lugrayang titiang. Mangda sampun I Ratu kasengguh ring jagaté sang mudaning ten satya wacana, ten nginutin pamargi uger-uger sikumpah, éling-élingang dumun pamargi druéné, duk sané riin, mangda prasida masikian Surya Buana kalawan Candra Buana. Bener kéngkén, Paman. Awak titiang matur, Paman. Tapi kabaosan ring adin titiang, tapi kabaosan ring anu, mantap. Kémaon. Iya, kayun-kayun malih. Jagat di Candra Buana sampun ketemu, sampun urusan oleh. Sané menang, pengen kedua putra, ya, cuy, tentu. Putri Ningsih Perang, sané menang, pengen kedua putra. Paman Agung. Atur Paman tekén gelah nak misi. Pamekas Paman Anom. Ya, Ratu Agung. Gelah nu éling tekén sebayan gelah 20 warsa ané suba liwat. Kalawan putriné ditu di Candra Buana. Nanging guminé ditu suba nyak. Karejeg ban singa perangé, Paman. Nah, jani kéné, Paman. Pamutus baos gelahé. Pang sing gelah kasinengguh nitya wacana, lipia tekén semaya. Pang sing ulian wicarané, puriné dini rered. Mau Paman majalan. Alih-alih malu Putri Candra Buanané. Alih ia cening Candra Déwi. Pang kanti bakat ban Paman. Yén sing bakat ban Paman, kala ditu buin ngelah lakar ngadakang peparuman. Lugra matur sisip titiang Aji Agung. Yan kadi asapuniki pacutetan parung kadi mangkin. Bang Hyang, titiang nyihnayang cihna subakti maring Guru Rupaka. Bang Hyang, titiang ruruh lampah liari Aji. Nénén malu cening bagus. Ibu nak sing mapisalah kapin pangubaktin I Déwa tekén puriné, Ning. Kéwala, yén mula kéto keneh I Déwané, sing dadi mula ibu lakar mungelen keneh I Déwané, Ning. Kéwala ibu marasa gargita nyén, Ning. Sangkanan pangubaktin I Déwa kapin Ida I Aji. Nah, yén kéto, lautang I Déwa majalan, Ning. Kéwala pangidih ibu kapin I Déwa. Jalan nunas ica malu di mrajan, Ning. Dumadak dumadik Ida pang suéca kapin paukudan I Déwa. Nah, Paman. Duaning suba putus peparuman ané buka jani. Pianak gelah suba sadia bakal ngruruh ia cening ayu. Lautang Paman majalan. Cai parek ajak pedadua. Iring Paman. Adi. Dong da Anom matur kéto di ajeng parumané. Sing sajan mirib Anom ngerti, sing sajan mirib Anom ngerti, kénkén genah benehné. Beli, nénéng luar adéng-adéng yén beli ngraos kalawan ngangan buka titiang. I Anom sing taén marasa pelih, tingsal, rikalaning matur ring inggihan Ida Anaké Agung. Nom. Ya. Penuh nak setata ngejang Anom tongos, ngejang Anom tegak. Pang nyidang Anom meli vila, pang nyidang Anom ngalih kasugihan. Yén ngadokang beneh dadi paraga kesengken mantut. Yén malu, maksud beli ngraos to, artiné da terus dadi para kan kéto. Suud mamarekang monto, duk kapan Anom nyidang meli vila, duk kapan Anom nyidang meli mobil. Yén beneh nyidang meli vila, meli mobil, ulian kaduakang beneh kénkén. Sih. Tuh, Agung, Agung, Agung. Uyar ikang japa mantra yan kasalimur dénikang rajas tamas. Liu nawang tutur agama kéwala laksana jelék engkén buka beburon, da ngraos engkéto. Anom matakon kalawaning Agung. Agung kalawaning Anom, apa tugas sesananing raga dini? Tetugas sesananing raga mamarek. Pang setata éling, pang setata paek. Dadi parek kan? Oh. Sesanan tugas parek kan mula setata paek kapining linggih Ida Betara, kapining sesuunan. Yén ritatkala Ida ngruntung tel pawacana, singsal pamargin Ida, tan Ida éling ring angga, iraga ngelah sesananing pang setata Ida satinut ring sajeroning pamargi. Jani kénkén samayaning Ida duk sané dumun. Kadén beli ngraosang jani. Sing ada luih engkén nyama di gumi kalajak seken-seken idup di gumi, dong dadi I Agung kéné ngraos. Jani kénkén unduké. Patuh cara jani, Agung kalawaning Anom ngaturang ayah, kerta masa, kerta tepang rayu, masa waktu jamané kénkén uling Kali Yuga pang dadi Kerta Yuga. Yén terus Agung ngaba pilaksana-laksana kéné, tinut nglantas kén para badamu panjaké makejang. Nom. Mana? Sih, Anom jeg lantang dadi satua, wé. Nutur Anom jani. Sih, jeg lantang satua. Tumbén marasa buntul beneh di ajeng parumané. Ulian di Anom. Ané ngranang I Agung buntul sing ja I Anom, kéwala ulian kadua kabisan Agung padidi ané ngranang Agung buntul, wiréh ngejang kata bisa, dadi kén pantes sing ada tongos. Bisa Agung dadi patih, kéwala dadi sesana sing ngemang. Dadi Agung patih, kéwala pantes matur sing ngemang. Nom. Né patih ulian nganggon kena ngalih gaé, ngalih PNS, ulian ngenjong pipis pasal kuda kena jani. Seumur hidup, seumur hidup, pipis anggon mayah ada kal gelek engkén raga, disubané ngelah kurenan panak-panak makan hasil. Nom. Nomo, kénkén. Sih. Duk ida masemaya. Saja. Atur Anom mara sing kéto. Beneh. Duk duang asa tiban né suba liwat. Saja. Yan pinah-pinahang gumi Candra Buana nak suba kagebug. Duang asa tiban Ida Dwagung Putri di Candra Buana duk Ida kari alit. Duang asa tiban suba liwat. Méh-méhan jani suba dadi déwa hyang. Biin Agung ngraosang kéto, wartamana artita negata. Ané pidan né jani né kal teka iraga i manusa sing taén nawang. Apaké ia nu idup, apaké ia nu mati. Kéwala sangkaning baktin benoi dadi parekeng, kénkén iraga setata nunas ica, satinut kapining titah Ida Déwa Agung, jalanang malu tugasé, begajih ke jemaahé. Nom, dong kalantang men Anom. Dong magenep satuangé, jalan. Nah, pang sing liunang raos, Anom. Pang sing masih Agung salah penampi, raga wak manyama, pang sing ulian gaé, raga pegat manyama, nyama, nyama, Betara Yama, nyama, nyama, luung. Majalan, bedik. Nah, raos. Aing kan sekitar Agung majalan. Nontoné, penontoné masuriak. Sira masuriakin bener. Masuriak. Nom. Dueg saja Anom nutur. Yén nirkamayang bener Anom waluya kadi Gedé Sitiran. Luung saja tutur Anomé. Kéwala kepat Anom sing ngelah. Yén bener lén. Bener Agung, waluya kadi kedis kukuran. Belog saja nutur kéwala kepat ngelah. Nom. Antos. Sing luung asané paningal maan ngriat. Jeg saget suba lemah. Kéné ba di padukuhan lantas. Nuju sasih kapat dingin-dingin jeg leplep bepulas. Nah, kuala yén tengai raga bangun, ubuané nyén ngrunguang. Raga kéné misi ngayin ubuan. Semeng maguék kéto pang baang koné maman. Tengai guék kéto pang baang maman, kéto masih sanja. Dasar mula céléng lema apa kadén to, Man. Buin koné raga ngayin kita. Yén ba ngayin kita berat, ba. Yén sing raga makita, raga idup. Yén ba idup harus makita, pang ngelah kéné, pang ngelah kéto. Nah, kala raga eret indria bindik kéto. Dasar raga tua sing mula utsaha telarah pana karya sih paka-pakakan. Kén koné geginané to jemak, yén suba seleg, sinah raga mapikolih to. Tuh. Buina lantas kéné, semeng ba ka tegalé. Tengai maan mangaso, sanja buin ka carik, borang raga tuyuh uyak gaé. Angkel kéné awak jeg berag kéné. Ulian gaé ba ngajak berag kéné, pang berag to sepatang. Néh, néh, né gén kéné padahal nak tulang gén niki. Nah, kala sing kéngkén, sing kéngkén. Yang penting raga ba seleg magaé. Né keling jani dija ya kurené né. Ngelah kurenan cara kuluk peking. Kurenan jak memetok terus. Nah, to bosong jit nyi suluin. Eh, sing tau, Mas, sampai ada di dini. Yén moné kurenan nyi gedé sing tinggal nyi ling tuni. Eh, kan tepuk nih. Mih ratu. Berat kadangnya apa dogol ini nih. Tawang, kuat yang kurang nang itu ngono. Togog, togog di bisanya ngesul nyi di sipah beno di bisanya. Beli nih kayak kurang sipah, itu sih kemoy lah gonjak sok kesul tuh. Mula ya nyi, mula kurang ajar nyi mula. Kurang ajar kéngkén. Wéh, sing tinggal sebang kurenan. Bebenah kurang sebana, sebang kurenan. Yén monto kulit nyi kuang materik to koné suluin nyi. Kéngkén. Wéh. Sing tinggal sebang kurenan mara bangun nang gaé nang kopi, pemenci. Barang nang nurin kucit apa kéné? Eh, Li. Yén beli nepung kurenan mapayas sing demen. Demen dong, Mbok, demen. Demen coba ya demen, ngudiang men pedih kéto. Gaé malu jemak mara beno mapayas to ja iyu. Masa orang mapayas. Gaé kan kurenan beli lemah, peteng jak di kebon kan peteng sanget kéné kurenan beli ya. Bang ya nama payas kapan-kapan aé. Man beno ngalih kurenan nak mbok konén magaé kéngkén nyi. Bang, kurenan nuutang jaman cara jani dadi ibu gaul apa pang ten dadi nang ibu PKK apa. Meh, désa kéné. Yén moné kék potong nyi, boré kuang biang anté ké jang di pemelang kaing, kaing, kaing kéto cek. Kéngkén, kéngkén potong jani. Hah? Cara kuluk peking kéné kok. Eh. Kecil-kecil cabai rawit doang, Bli. Kéngkén to. Eh, bang, cang beli goyang. Aduh. Kéngkén. Bang. Kijap-kijap ja matan beli, bang, cang beli goyang. Eh. To di dak nak liu nyi ngotok kéto. Kéngkén mana? Di nak nini pren liu sing dadi ngotok kéto. Yén mau kita ilin nak jak dua kan kawan. Man beli. Wéh, nenek malu. Kéngkén. Beli curiga ké nyi né. Hah? Yén kéné unduk nyi sedina-dina nyi jak setata mapayas. Apa sing jaban sing nah mitra? Apa to? Curiga beli sejaban nyi ngelah mitra. Teng uda nyi mapayas ngedas lemah. Curiga beli kén cang lah mitra. Selingkuh kéto. Kéngkén sing curiga kéné, lantas cang kelakar sing nyi semang pemain bodi ya. Kalau sing benah banyu orang kau diangkat nanti. Eh, eh. Beli curiga kén cang sing to. Coba nang kedang nah. Yén moné kéné iraga idup di désa. Di alas sebet kéné. Nyén anaké muani-muani truna-truna. Nyén nawang gampang aja cuma mitra nyén. Nyén nawang maling dija dong aku. Gampang aja mamitra kéto. Orang kalau sing benah banyu masat kalau uliang kan nasi. Engké to, uliang kéto. Kalau uliang kan nasi prajani. Saya ngantos ben mani ben. Nah, né, né, jani né. Balik cang jani nah. Balik né. Beli ngorang cang mamitra, beli ngorang cang selingkuh. Mula saja, ya kan? Mirip cang beli nyén ngelah kena kéto sangnya. Saru-saru kan beliau. Semengan nyemak tamak, nyemak capil. Sing tau nang cang beli, nyelat beli baju pemaku sing peganteng apa dan cerjani yo. Bakal dicari, jang beli tambah beli, jang beli capil beli, meseh baju beli. Ketemu lantas beli ngajak nyén jadi tu, sing tawang cang. Eh, pang berak sing ada tu. Hah? Pang berak beli sing nyemak kaya kéto. Dong saya beli ada nyemak kaya kéto. Ih. Kéngkén beli kaya kéto kaya kecare semang ba kecare tengai ke tegal kan nyemak kaya mamitra. Man banyak kéto, cang. Aduh, masih sing ada kéto doang. Ah. Pikir, ya malu pikir. Eh, aduh. Aduh, wong iya masaut. Aturin kanti Nanang. Wéh, wéh, to ba nyi ngelah panak, ajin panak nyi ngatua, ajak reramané bani nengkik. Kéngkén to? Ajin panak nyi ngatua, ajak reramané nengkik, ia mamunyi. Nyi ngelah uruk-urukné to. Cang kan orang ngelah panak kéto. Men sing nyi ngelah panakné makacang. Sing beli bareng ngelah gaé panaké. Hah? Kadén mundur suba orin cang beli, hah? Cang nak sing marasa ngelah panaké. Sing beli marasa ngelah panaké. Sing. Pidan kadén suba orin cang beli. Cang nak cara semam mumpung nyuh kan. Awak suba tua, suba ruyut, ento tu suba sing nyidang magrepek-grepek kéné, bo. Nu masih kisah-kisah, apa adané tengangsah beli. Nak cara grepek-grepek cang. Kalau dadi nang sendene nang benar suba ngon cucu mana ada, Bang? Aduh. Aduh, né, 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 bakanya ati ké nini jani. Nini jani né ba cerdas, kéweh ban nguluk-nguluk. Wéh, bapa sujatiné, eh, bapa. Cening sujatiné bapa ngelah panak. Mani da ngawang-ngawang nyén, nyén ngelah panak, apa kéto. Nén, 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 malu, nén. Apa daging ini? Sayang daging itu. Aduh, Ning, pikir nak malu, Ning. Mémé lo, mémé suba tua. Masa mémé lo daging layangan? Lo ada bapak, Ning, itu. Tuh, demennya lekad panak, jani sing layang bener dagingné. Yo, daging layangan, lo, yo. Nah, nah, mai, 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 malu, mai. Kéngkén, kéngkén. Layangan. Badan bo gaé layang bébé, pokoknya. Lion nang benagé ning, lion benagé ning. Liang layang bo gaé nang bo. Men layang apa kal tagih? Oh, layang cara jani, Pak. Engkén layang cara jani itu? Layang kapal terbang. Oh, kapal terbang. Oh, pang engkén kapal terbang tuh, pang engkén? Pang bisa, siapa kapal terbang? Nih. Layang kapal terbang. Lén tetagihan ni jani. Tuh, berdua badan panak. Yén beli pidan nak lén demen layang. Oh, engkén. Layang pecuk-pecuk, oh, kademen. Layang pecuk-pecuk, kan benar, benar. Wah. Layang kepal. Nak ada luungné layang pecuk-pecuk tuh. Ngaé kéweh, ngalih penékné kéweh. Di bonyak menék misi nganu, wé. Misi ngelopéng apa adané. Oh, nah, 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 nah. Eh, ini. Ning, jani sambil bapa di tegal, jani tunggal layangan. Men, panak iluh dija? Oh, kang dedar kalau bok. Oh, yang kita lah nak pasang aja, ai. Mémé, kang kali jani sing masih ngenah lawakné Mbok. Alin-alin kema, alin-alin mai, sing masih ada. Sing ya inget Mbok, jani lakar ka tegal ngembangin mémé lan i bapa dedaaran. Dong dija ya Mbok? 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 Alin-alin tiang kema mai, Mbok. Dong saget ba dini. Men mana kéngkén nuli tuni Mbok dini. Apa bubar lo kéné majalan suba adéng. Antos Mbok malu. Mai ja, Mbok, paekin tiang. Mbok, makelo tiang ten taén magendui rasa kapining Mbok. Yén moné kadi rasa, Mbok, gargita manah tiangé. Ngelah buka i mémé, kéto masih i bapa. Ngelah adi bagus genjing kéto, Mbok. Apa buin ngelah Mbok jegég buka i Mbok. Kéngkén orang Luh, Mbok jegég. Besangget sadané Luh ngaju Mbok. Masih Luh kéné sayang ja i mémé ja i bapa. Magenep kéné. Mbok apa kok sing nganggo? Ih, dong nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu. Dong nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu, Mbok. Sing ada keneh tiang buka orang Mbok busan. Mbok. Adané raga dini ané madan di padukuhan, Mbok. Yén rasa-rasayang tiang, sing taén yén i mémé lan i bapa mabinan-binan mapianak cara orang Mbok busan. Dumadak ja pang kéto i mémé jak bapa Luh. Mbok. Kéngkén. Diadané raga ngelah, ngelah ja raga ajeng-ajengané, Mbok. Di pétné sing ngelah, sing raga ngelah apa adané, Mbok? Yén dadi ben tiang, Mbok. Apang iraga manyama buka ya i Sepit, sing kéto, Mbok? Apa to artiné Sepit to, Luh? Mai, mai, Mbok, orin tiang, Mbok, jani. Orin ja Mbok pang tawang. Mbok Luh. Manyama buka ya i Sepit, apang tuun ya bareng-bareng, Mbok. Meled manah tiang apang iraga tresna manyama kayang kawekas. Kéto, Mbok. Sengken Luh, dumadak ja pang kéto iraga. Pang tuuh kéné manyama jak dadua. Né ngudiang to kéné bakat lantangang iraga dini jak dadua. Paling melah, si mémé ditu jak i bapa runguang. Apa ja saluiring ipun abang. Yéh, kopi, pang demen atiné Luh. Lan, lan. Pang sing ngelah tengahin, lan, lan, Luh, majalan, Luh. Satondéné ngemang i mémé lan i bapa dadah. Lan manjus malu. Sengken Luh. Dang dua Mbok ling semeng, Mbok ling semanjus. Aja kéné pun masuk ya. Mémé Luh. Pang sing tengahin mémé jak i bapa ditu. Pang sing ngantos. Lan, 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 majalan, Luh. Saja, saja, Mbok. Kémaon, Mbok. Kéngkén. Yén kéné galang sisin tukadé, ada lantas anak liwat lapat-lapat, Mbok. Men kéngkén carané manjus. Tah, né mara ya ngelah adi belog kéné. Adané gén raga manjus di tukad. Si melalong. Terang atur. Paingan pasengan main tuh. Jangan. Paman, kedija asané ba gumi né? Yén kadi rasa antuk titiang, niki sampun ring bandang wates negara Surya Kencana. Bin bedik nggih ngelah majalan nggih. Nggih, patut Ratu Déwa Agung. Nah, ya kita lawan nggih. Nggih, matur. jani ditu, kéngkén carané? Nah, gelah raga dadi gidi. Sing bani, cang. Ci dadi gidi. Sing bani. Awak gedé sing bani. Makejang siang ulung ya. Kan di Gilir. Bagong, Bagong. Ah, sing. Kalir malu makejang. Oh, ci malu mengket, ah. Cék malu aman, cék sing. Cang jani makejang. Oh, dah, dah, lir, sing bani, cang. Iya, terus, terus. Nah, nah, jani bang jago dini. Nah, cang makejang jani lah. Aman, aman, aman. Lir, iki lho. Aman, aman. Aman, no. Dudu Agung, aman. Aman. Lir, aman. Aman. Dudu Agung. Lir, lir, Dudu Agung. Tukad nika Dudu Agung. Ah, isi tukad, labah. Labah, labah. Lir, aman, no. Dudu Agung. Napi kok? Tomplok Dudu Agung mi, ah. Tak ada yang ada. Lir, aman. Aman. Dudu Agung. Aman. Aman. Aduh, awak kan gedé. Sing bani. Aduh. Aduh, sing bani. Héi. Bani dah Dudu Agung. Itu udah sing bani, mau nih cenik labah. Jenang juga serem gedé. Sing bani, cang, Lir. Bani, tiang. Bani dia banjar kepisah, beliau nanya kok. Promosi itu banjar tiang. Aduh, bani. Jago tiang. Cén labah. Tukad dangin né lot. Tiang ten ningak labah karpét. Tiang né lengeh napi Dudu Agung buduh. Bejelas karpét misi pléster. Oh, ceritané sing taén muruk. Loh. Nang énggal-énggal buka kamen lo. Alon-alon, Mbok, alon-alon. Niki tiang kari muka seléndang malu, Mbok. Muka seléndang. Joh-joh, Mbok. Yén kéné unduk, Lir. Aduh, nak kaya, nak manjus. Loh. Pak, Lir. Don alak-alak lo. Énggal dék melalung lo. Tiang nomor satu. Nah, Mbok, dong mai paekin gebegin ja tundun tiang, Mbok. Dingeh-dingeh min dija ya, dingeh munyin itu. Iya, iya, dingeh, Lir. Iya, iya. Oh, di itu, Bapak. Bapak. Ampun, ampun. Paman, gak tolih kemu. Adéng-adéng durin, durin punyan kayuné tolih, samplékan di boy. Yang sedang di dalam. Oh, iya, udah. Nggih. Melat. Adéng-adéng lah. Adéng-adéng. Aduh, Lir. Lir. Ada TV mana dulu cekik. Eh, Paman, Paman. Aduh, Lir. Kalar, kalir. Ah, wah, yén kéné nak lo cekik né, Lir. Ini mulus né. Dudu Agung. Ngoyong, wéh, adi ngoyong. Eh, menang, ten wénten api, kosong, kosong. Tuh. Aduh, Lir, ci nomor satu. Ci nomor satu. Paman, Paman. Ci nomor satu, cang nomor dua. Tenang, Dudu Agung, ten wénten api kali. Aduh, cek, cek. Kosong, kosong. Aduh, lah, medok gemuk lah. Aduh, Lir. Nak manjus. Aja, nak bang. Bang, bang, parang apa-apa. Eh, sing ngerti gitu, nah. Apaan kamu adéng-adéng gini? Dudu Agung demen ngidep nih. Iki. Nah, nah, sing gelah jadi gelah, iring deng duri. Adéng-adéng, adéng-adéng. kesempatan mumpung Tu Déwa Agung tan wénten. Artiné ci maan cang maan. Pak Lir, Pak Lir. Artiné da bang lép, Lir. Kesempatan Tu Déwa Agung sing ada. Takon adané. Dija adané, nyén umahné. Nyén adané, dija umahné. Oh, seken takon, Lir. Ci takon. Seken. Seken, seken. Ci jani giliran matakon. Kesempatan ini, Lir. Takon adané. Takoné enggak. Eh, Lir, takon adané. Nah, jelas ya takon adané. Yén nak matakon dah seken. Wah. Nyén adané. Kéto sebab nak ngerayu. Seken matakon, nyén adané. Cara ngesur cicing. Adi malu-malu nakon adan. Nyén adan, Gék? Jero nakon adan tiang. Seken nak nakon, Lar. Lir. Nyén adan. Nyén awak. Sira adan, Gék? Aduh, Bang Pok. Eh, lo, sing dadi orang kéto dini. Ci awak, ci gimana? Bang Mik Pok, to darat dadi. Nyén adan, Lar? Sing, nyén adan, Gék, kenalan. Adan tiang, Jero. Adan tiang Luh Sari. Aduh. Luh Sari, Lir. Luh Sari. Ci Luh Sari, nah. Cang né bensik, no. Nah, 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 yang penting samaan. Putri harus berdampingan dengan raja. Cang raja. Ci raja. Ini cang raja. Né bensikné adané, Luh. Lar. Né adin tiang niki. Adinné? Nggih. Adin tiang. Duh. Adin tiang. Lar. Madan Luh Sekar. Aduh. Luh Sekar kembang ngiter di sisin tukadé. Luung masih. Aduh, Lir, Lir. Luh, adi jelék ja adan Luh, eh? Adi jelék. Cara adan dealer, Lir. Engkén, Luh? Sekar Sari Motor. Sing, sing, Luh, sing. Oh. Ada keneh mémé ngadan pidan. Ya, dian ké jelék beli. Tahu. Aduh, cang lah, Lir. Tetep jegég kan? Jegég. Ulian Rama Gong kan Luh ajak yang matunang kan? Terus terang manten jani ada né masih ngenyak cang. Burin bot. Adi luas malu-malu nagih matunang. Jero dados driki di tukad, pasti jero ngintip tiangé, Babu. Duh, adi tawang. Aduh, tawang, Lir. Peketara daya raga. Peketara daya raga, Lir. Kudiang mengengkep. Jero, sira adan jero? Adan tiang, Ci Ngoyong. Nggih, pang uning tiang. Tiang Galir né nyaman tiang Galar. Sing, Ci nyaman deh. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Sidan muruk ci ngerti nak. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Mih luung sana dan. Oh, betul. Nah, tinggal. Tiang tan wénten matakén, niki di pal tiang, nyaman tiang matakon ring duni, tiang nawang sing adané Tu Déwa Agung. Tan uning tiang. Tiang bedik sing manusa tiang. Nyaman tiang sing matakén, nyaman tiang unduk tiang tan uning. Ini manjus nih, tinggal ini. Bocah kehilangan selendang. Tu Déwa Agung polih. Aduh, engkep, engkep. Jero. Zaman jani sing ada gratis Tu Déwa Agung, tan wénten gratis. Nagih upah, nagih. Upah, upah. Jero, jero nak lanang. Tu Déwa Agung bisa polih. Pesan itu di sisi. Nah, nagih upah mungkin. Jero, jero nak lanang sareng tiga. Nggih. Dados tiang matakén. Kemuda sing dadi matakon. Sané wau dados jero panggih titiang makta selendang. Di tepuk dini. Nagih upah yén becingak. Paling tidak harus di atas bawah dapat. Jero, anak istri. Jero né nuén selendang niki. Sing sampean bareng rayu. Inggih Aratu, Prabu. Sayuwaktin nika wantah selendang adin titiang. Nang waliang. Sira ja né madué selendang nika nak ngambil. Oh, né ngelah nak nyemak mai. Apa sira sing madué? Ini lho, anu, nyemak. Udah mbok lho nyemak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Oh, Pak. Yén kénten waliang. Kesempatan, Lilin, kesempatan. Wah! Di muruk sing misi kéto. Gék, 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 niki selendang mriki ambil. Lar. Pang madaging magelut nggih. Niki ambil selendang sira ja ngambil niki. Magelut sareng tiang. Lar. Kesempatan gék ngelut tiang. Lar. Niki, niki ambil. Ngoyong itu, Lir. Joh, Dék, joh, Dék. Duduk gong mriko, mriko. Cang, cang, bang, bang. Lir, ajak duduk gong mriko. Mriki gék ambil. Beli. Oh. Seken uliang na, Beli. Nggih, nggih, niki, niki, jakti, jakti. Kalau pong si magelut, nggih. Kesempatan benar, Pin. Tunang cang mabalih sini. Tiga. Sing, sing, ya. Tuh, bapakné, ayo ngajung, sana ke selendang. Itu ngerayu nak lo, sing melaib nak lo tuh. Lo. Sing bakat, mbok ban nyemak sing nak tegarang lo jadi nunas. Iya nawang. Jero, jero anak istri jak dua. Né nuéné nak ngambil mriki. Duh. Sapa sira sané madué? Nawang-nawang jero anak lanang makatiga. Cingak tiang nika sampun selendang tiang. Yén dados ban tiang. Tumuda sing dadi. Duh, kapan gelah sing ngemang? Enggak ada, iya. Jani misi bom gelut ben. Cang, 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 cang jadi bang gelut, nah. Cang bang gelut. Perancang jelek sebenarnya. Cang bang gelut, nah. Cang bang gelut. Adi terus kéto. Aduh, ih, Bapa. Ih, Bapa. Bapa salah tampi, Bu jani, Mok. Ini pamannya nih. Agung tanggung jawab mangkin tiang ten bareng-bareng. Tiang jak ngajang san apa itung. Aget sing antiang dicarik, yén antiang tumpung makento kanti kepeteng. Wéh. Lan ja rama tongos nah bedik. Ada nyamuk ayo. Lan, ayo sih, Lan. Wih, Lan. Sing bisa ngemek jamak. Ah, pisang-pisang bae kok. Nih, bensek kakul. Wéh. Nah, cening ningali moné mok ceningé. Ajak nang wani di jalan misi magelut, sing selateng matané rerama. Apa ketinggalan zaman? Oh. Enak baca, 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 di jalan, kok jadi nak ketunangan. Sing nak cenik maketong micak. Wéh! Bin mani buang ke tiang ba iba nah. Pa. Engkén? Eng ajung, Pa, Pa. Ajung engkén? Tumbén di alas nepuk nak bagus. Bang jepok, Pa. Aku mudah nih bani ngadep. Wéh, engkén? Coba mawen kelih nglemek kan beda. Ah, mirip di cenik kéné lantang basangé kan bener. Nah, yén mula nyi bisa nyi ngurus panak nyi. Luh, Luh Sari ngajak Luh Sekar. Mémé matakon. Nak mémé nyén sing ngalah, nyén buka raos papan Luh Foto, nak beneh masih to, Luh. Nah, jani mémé matakon. Nak kénkén né, Luh? Luh, kurenan di mémé jeg bapa, pang sing ngal mamedih kéto kan. Pang sajan-sajan nawang nyén. Kurenan, Luh, kurenan. Mémé. Kénkén? Kéto masih bapa. Da jén malu-malu salah tampi. Yén ada ké mula pelih tiangé pisan, aksamang tiang, Mé. Kémaon kéné yén adané unduk kéné. Men kénkén né? Risedek tiang manjus ditu di sisin tukadé ngajak imba. Hah? Suud tiang manjus, engsap lantas selendang tiang, dija kadén jang tiang, kéto masih imba, sing ja inget ngenang bedik, Mé. Oké. Lantas alin-alin tiang. Terus? Dapet tiang jero anak lanang makatiga. Wénten sané ngamel, Mé. Ditu tagih tiang selendang tiang, kedengna tiang, Mé. Lantas jero anak lanang dakepna tiang, apang tiang tan nulung nyén, Mé. Kéto nyén unduk. Sing ada keneh tiang maboya-boya. Kéto nyén, Mé. Berarti bapa, pang sing malu-malu mamedih. Nah, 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 bang, mémé orang mana? Oh iya. Nah, kéto koné tawang mau tembok dicarit. Bo. Munyi nyi ngempel ke mau tembok dicarit engkén. Unduk kéto koné tawang kéto unduk panak kéto ngobrol lah, lah ngopak panak kéto. Puasang deh nyatung. Wéh, yén cara berapa muliang selendang, sing yang misi magelut. Kemunyi dadi gaé. Apa kuno sih? Ya, ya. Sing ke panak né begitu nyikap. Wéh. Kénkén baat mirip pinakané baat. Di subané malaksana jani sing bani bertanggung jawab. Eh, ayo. Luh Sari, Luh Sekar. Mai. Lah, tiang di penemuan di désa. Kéwala tiang maji jero dadi manusa. Kuala sing beneh pa jero masaut. Tiang matakén kén jero. Nak ngudiang jero kanti magelut ajak panak tiang dini di jalan. Satmaka témér titiang dadi nak tua. Uling dija jero kal ngudiang mai? Kuala sekarang masaut. Bapa, aksamang malu pajalané suba nyentuh bapa. Gelah sing jata lén pang bapa nawang. Tuahning putrané ditu di Surya Buana, gelah suba Radén Surya Kencana pang bapa nawang. Nah, lugra di tiang. Bapa. Lugra, lugra, matur sisip titiang Ratu. Ratu, dah komputer. Yukti tan uning titiang ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa ring Padukuhan. Aksi, taler aksamayang. Titiang madué pianak purun lenggana ring linggih Palungguh Cokor Déwa taken titiang. Nah, Bapa. Né suba bangge suba, gelah sing ja mapisalah, Bapa pedih kapining panak, pedih kapining angan gelah buka jani. Pang Bapa nawang gelah mai tuah maseserep ané madan nyingak panjak gelah. Inggih, inggih, sakémaon. Inggih, inggih, inggih. Mau anu, kahanan apa? Atur niki Ida Agung Putra. Saja, Bli. Hei, manis. Apa manis? Manis kopi. Enak, enak. Pahit, coba. Tinggal aku, Agung. Udah, yang Duh, Agung. Duh, Agung Putra. Apa? Ci sing dadi kurenan bapa sedét ciné. Ini saru-saru kéto kan. Kula matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Kadi baos duwé maseserep ring padukuhan, yén kamanah antuk titiang mautama pisan. Yén kapinih kangkat pinunas titiang, ngiring ja masaneg riin ring padukuhan. Duh, sedeng ben becik itu Bapa. Gelah rumasa leleh ané madan di pajalan, deng lunga Paman. Man. Inggih, yén kadi asapunika bangyang titiang ngiring. Ci patuh nyan cara di jumah pagelan nyan nah. Aja apa ja kita ja jemak kan di paon. Nggih, ngiring, ngiring. Nah. Wéh, éh. Kau. Los kaca, éh. Leng-leng ati kén muna liun nang balé. Lalu. Éh, milu-milu kén. Tuh, kok rosok kén. Aduh, lek yang pipa aja dah mamalih. Halo penonton. Punapi gatra? Gus, harus semangat. Tiang kan semangat, biarpun tiang bengek kena munyin tiang. Tetap semangat nih. Engkén. Aduh. Kéné. Yé. Kéné suba ngiring nak buduh-buduh kan? Yé. Tiang kéngkén harus kéngkén tiang bareng tiang buduh atau éngkén? Nyén orahang buduh. Aduh, buduh, sira malih. Cang orahang buduh? Nggih. Dong cang sing buduh. Sira buduh malih. Dong penonton buduh. Éh, nak negak beneh-beneh nih kan buduh. Ngudiang jengit-jengit pepalih nak buduh. Éh, adan bubuk di rumah ya. Besok bangun pecah nyaman sentul lah. Ya, di mana dia kita apa potong ini cara gedang. Boleh. Aduh, gitu, Mas, oh. Engkén. Mesem nih. Persis. Ngégol, sing bener-bener ngégol, ya ngégol. Cara bisa ngigel, bisa ngigel. Eh, Bibi, kéné ramé penonton bisa ngamreng-ngamreng, kéné payas gelah. Payasé gelah jani. Setondén mapayas, atu sampun masiram. Nah, ingalé payas. Ah. Nggih, nggih, sampun nak ngambung. Bikin nak penabuh, ah. Penabuh. Nika penabuh, adi kemu. Penabuh kata cang, ah. Penabuh, gelah dak mapayas, payasé gelah pang jegég. Eh. Ngalih. Payasin kocap, Ida. Sekar di sekar emas mangaroncing. Sekar emas mangaroncing. Sekar agung di sangalangit, soyor kangin, soyor kalaya-laya. Eh, kan bisa sengak-sengak. Sekali. Eh, ada. Ada, ada. Aduh, kenyal, Bang. Nggih. Kéngkén néné orang mayas, orang ngigel. Men kéto sengak-sengak né duur ngelah, ah. Ndak usah bayar ngelah. Modal yang bayar udah jam 4 ini, ah. Nah, ini tuh potong aja ngajinya. Nggih. Bibi banyak jegég yang ini. Ah, sila mantu nu. Kan kenah gitu. Saja. Engké. Ilah monto. Ento né kéto kan malu. Wah, aja né ba mapayas. Nagih ngigel, cara bisa ngigel, bisa ngigel. Iya bisa nya, cang ngigel, nya bisa ngigel. Tan? Mai, mai, ikut lah. Mai, mai. Ngalih terus, cara lékong. Kéngkén. Oh ya, ini, ini, tuut lah. Nggih. Tuh. Nggih. Aja nih, Kang. Nggih. Agem kanan. Kanan. Apa nih? Aduh. Bang, sekanan, sekanan. Ampan. Bang. Cak. Jadi piles kaki kiri. Piles. Kéné nggih. Aw, angkat kaki kanan. Hah? Kanan. Cetak di cara cecek mencah. Kéngkén kenah ngenang tiang. Men éngkén seka nyanyi kéto to, orang ngagem kanan milah jek. Mara tiang sing bisa kena apa tiang? Ah, harus. Cara bisa ngigel, bisa ngigel. Bisa gelah ngigel nah, tulis nah. Napa gelah ngigel ini? Agem gén. Balik. Tiang ngija tiang. Ini duluan gelah ya. Sekan ngigel. Eh, kena pelabuhnya. Ngujang gelah bawa ngambil kerauhan. Kerauhan gelah kéné. Eh, penabuh. Apa né? Ida Dwagung sing sesuunan sing ah. Eh, macam-macam. Dah lah ati dah. Betul tu jak nah. Enggak deh. Wan, makasih. Duh, tiang kenyel mangiring antu né engkén ben. Gelah kenyel masih né. Eh, kéto apa penabuh, ha? Jak bang gambar kerauhan. Indah ida liang gelah segehan. Tuh, tuh, cingak-cingak né, oh. Tukang kendang engkén. Engkén apa apa ini, ah? Engkén. Tepukné tukang ugal, Bi. Oh. Ah, tapi buang, Bang. Berdua. Tak bang lah kurenan. Ah. Sing dadi kéto, Bang, mati. Nah, men kéto tukang kendang nu di muka tuh kan. Lawan tuh, lawan, lawan. Ayo lagi malu. Lawan. Nanti di belakang nomor HP ya. Aduh, aduh, anyang-anyang lah nih. Cingak-cingak nih, mana tuh cingak-cingak nih? Penonton, ada ben nya ajak tiang? Hah? Nyane, nyane. Enan bang alih pen tiang di belakangnya. Ige apa dah? Ken, ken. Apa lo lihat? Nah, suwun, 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 suwun. Bibi, kéné bu sentimen nak mani-mani jak gelah. Cang nak ngangwang. Endo aja nak mani jak legu sing nya jak gelah. Apa kedé, Bib? Macam-macam kan. Duh, tuh. Nya orang udah nih, Bib. Duh, tetep. Pang becang sepeduli. Bibi. Engkén. Kéné ba bajang raga jak dua. Yé, engkén né. Berat. Dados kénten tuh ya. Bibi mainnya malu-malu. Coba, coba, coba. Aduh, jadi tawang yang tinggian ya penonton terus celak-celak kéné. Aduh, gelah-gelah hijau ada gelah sing ada. Mangkin rereh, mangkin rereh, mangkin. Ampun, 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 mabayah sampun, masolah sampun, napi malih? Nama kita jani ringen berkurang ngambil belana. Eh, tarik. Astamen. Aduh. Belai belabuh dia mriki. Mih penonton. Ajak 1 juta mabalih. Moh bedik. Nggih, tetapi yang penting semangat. Miki tiang mangkin semangat. Melestarikan seni budaya di Bali. Terutama seni drama gong. Niki ampun nggih. Mudah-mudahan sering wénten drama gong niki. Pang sai tiang maan masih. Kadang ngodar batako jumah. Stop! Bising! 4 bulan latihan. Gamel ci pragat jet, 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 jet. Yes, rapopo. Nggih, sapunapi gatra niki? Om Swastiastu. Ratu Betara sira ten nyak madak tiang pang busul né. Om Swastiastu. Wah, berarti onyangnya busul nih. Tiang pedagang obat busul nih. Nggih, ten napi. Niki ampun nggih demen atin tiang. Wénten tiang driki ring Singaperan. Gumi subur. Nggih, subur gumi. Gumi pun maju. Petani-petani makmur. Nggih, bélan antara harga gabah dengan harga rabuk. Bélan. Nggih. Jani rabuk mal ngadep jijih mudah. Bangka petani. Driki ampun diasun Ida Dwagung Putra titiang niki nak nyem-nyeman. Kéwala Ida Dwagung Putra nak dana tekén panjak. Panjak makejang subakti. Niki ampun mih gumi maju. Wéh, sakadian demen atin tiang mamaran niki. Luh, to nguda Luh matedoh matur buka kéto di ajeng gelah. Nang bangun nenangan Luh. To nguda sing bani suba gelah ning nglugrang, nang bangun nenangan Luh. Ada né sarat sandang, picang gelah marep kapining paukudan. suksma Ratu. Lungsur titiang. Déwa Agung menang numun. Lar. Apa, Ci? Ah, éh. Engkén maksud lo? Ajak beli ngorang I love. Jak nyaman cang orang demen, Déwa Agung menang numun. Riko, ko menang. Lo, mai lo. Halo. Engkén kenal lo ya? Lo, mai lo. Ajak beli orang demen. Duh, jak keras-keras gitu ngonten paman kan. Halo, kéngkén sejatiné nyén demen lo sejatiné. Kéngkén. Siap, Cilin. Ci bén, ci ngandung, ci nyama apa né orang sepit? Pang puun-puun jak dua, gelah-gelah jak dua bareng. Kan nyapit tuh jak dua. Arah. Halo. Nyén sujatin demen lo? Yang demen aja kedua aja. Acara besik, sepit, besik. Acara sepit, acara sepit. Sing tadi mah kedua. Sing tadi. Nah, sing tadi buung. Buung tuh mah kedua aja. Nah, lo, main lo. Loh. Man kali nak ngudiang sangkol. Iya, yén kéto tiang lungsur pamit. Nah, mau, mau. Loh, apa ya gaé mau nuduh? Sinampura. Kalau titiang mana kénten. Loh, terus sekar. Réh semeng buka jani, kadi rasa gegéson pajalan lo. Apa ané sandang alih lo? Nawang titiang Ratu Agung Putra. Pinaging kadi asapunika, baos Palungguh Cokor I Déwa. Sayuwakti titiang gegéson di semeng kadi mangkin, Ratu. Titiang kautus saking i bapa, jagi ngrereh sekar, Ratu. Ngalap bunga gitu. Inggih, Ratu. Méh, mirib ada rerainan lho. Apa ada odalan to teka? Ratu Déwa Agung Putra. Malih kalih rahina punika mawasta rainan purnama, Ratu. Bin puan, rainan purnama. Loh, ada buka gelah dini di padukuhan. Kéngkén tu bulan purnama né? Dija tongos bulan purnama né tu, loh? Naweg-naweg titiang Ratu Déwa Agung. Yén kamanah antuk titiang, bulan punika magenah ring langit, ya, Ratu. Di langit tongos. Sayuwakti, Ratu. Yén alih beneh né di langit bulan purnama. Boleh tu, loh. Aduh. Dados nggih, Ratu. Madrebé pawecana kadi asapunika, Ratu. Yén cara gelah, loh. Dini suba bulan purnama né, loh. Ring dija nika, Ratu? Sayuwaktiné ipun di langit nika, Ratu. Tumuda lo paling kéto. Dini suba. Di samping gelah bulan purnamané masinar galang. Sida ngaé jagaté galang, kayun gelah masih galang. Loh, kéngkén sejatiné keneh lo? Adi melaib-melaib kéto lo. Sinampura Ratu, katur sisip titiang. Yén kadi asapunika pawecanan Ratu. Titiang wantah wantah sairing, Ratu. Yéning sampun, yéning sampun sareng, Ratu. Mula seken ja keneh Luh kéto. Luh. Dong tingalin bulan. Purnama pinaka saksi tresnan Luh kaculuk sareng anggan gelah. Dumadak-dumadik sih pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida lantas gelah jatuh karma. Titiang wantah sairing, Ratu. Yéning sampun ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Nah. Luh. Luh, baanga gaé jak bapa ngalap bunga kéto. Sayuwakti. Nah, kema Luh dab-dabang ngalap bunga lanturang. Lah kal masuciang, kal masirah. Inggih, Ratu. Yéning kadi asapunika alon-alon. Loh, mai malu, Loh. Né madan ba tengai, Loh. Pang sing ngalih bapa pedih ditu jak i mémé. Mai, jak énggal-énggal, Loh. Nah, nah, da jaga ngesot ditu. Ayo mulih, Mbok. Dalem tiang, Mbok. Saja. Adi ada unén-unén kéné. Hah? Né unén-unén. Unén-unén. Unén-unénan nyeluh boloné. Berat, kijap, kijap. Unén-unén. Takon. Takon, takon, takon. Di alas ada céwék kéné di. Eh, Gék. Ya, Dan. Jero nekén adan tiang. Au. Sampun niki penyakit kénten. Au, ya. Pak, takon, Pak. Adan tiang. Pak, énggal, Pak. Adan tiang Luh. Luh. Luh Sari. Luh Sari. Niki adin tiang. Adin tiang Luh Sekar. Nang ada, Pak? Luh Sari. Hah? Luh Sekar. Luh Sari. Ané mulusan Luh Sekar. Ané mulusan Luh Sekar. Becik barang to. Dulu to. Becik, becik. Orisinil lu. Orisinil. Luh Sari. Luh Sekar. Luh. Luh Sekar. Ngerayu Luh Sekar, kejit, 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 kejit. Riko. Tambahan, tambahan, tambahan. Luh. Cutet Luh Sekar. Kadi rasa mimpi gelah jani. Ingat anak bajang jani di alas. Di bet-bet kéné anak bajang jegég ajak dua. Cutet Luh Sekar. Dong, ya. Tiang Ratu. Hah? Sapasireng jeroné sapuniki. Dados magelah-gelah. Nika anu, nika anu. Dong sing nawang dan gelah. Cutet gelah aja sang dolen. Ditu ring maparab. Sri Paduka Maharaja Mapanji Jaya Singasakti Amurwa Sang Geger Gumi. Kalokta. Raden Singapaksa gelah uli jagat Singaperak. Po, kowe dingeh. Iko ya, Ki, ya. Duh, Sekar. Yén kadi rasa monék jegég geluhan di alas anu. Sedeng luung prajani gelah. Ngalih calon rabi. Sing sing itu, kéngkén. Luh, dadi prameswari di Singaperak. Oh, ajak gelah, Mas Andu. Nawang-nawang titiang Ratu Agung Putra. Alon-alon mabaos Ratu. Nah. Adi belog kéné, Luh. Pang apa alih Luh dini sebenarné sujatiné? Di alas sama mula. Bin misi ngerampok, bin misi ngalap. Apa sujatiné alih Luh dini di alas? Bin Luh ajak gelah, kan? Gelah ajak di jagat Singoperan. Apa tagih Luh? Gelah. Oh, Luh tinggal ngoyong, meték pis, meték sekian kan. Apa alih Luh ajak gelah? Oh. Kénkén. Ajak gelah masih. Ampura, ampura pang banget Ratu Bagong Putra. Cutet titiang sareng ajin titiang nénten ngiring napi pawecana Ratu Bagong Putra. Sing nyak, né? Wak, Wak. Wah, gaé aluh sing nyak. Wak, Wak. Ya, stop. Tapi kau deh, kau yuk, banyak rapan sah, jadi. Partai itu. Ada yang rayu sing nyak perkosa. Apa sing nyak perkosa? Jok, jani, nah, ijo lakon. Maweh titiang Ratu Dwagung, yén kadi asapunika, pikayun Palungguh Cokor I Déwa ngangganing anak Luh buka tiang buka ibu. Cutet titiang nénten prasida ngiring, Ratu. Hé, Luh! Belog saja dadi nak Luh nanya. Hah? Kadi rasa yén kéné nyampahang karo kapraboan gelah ditu di jagat Singoperan. Cutet! Mati Nyai jani. Dong luung Paman Agung teka jani ya. Paman. Yén kéné ki unduk nak Luh néné anak. Ada sing nyampahang kapraboan gelah di puri. Yén gelah masih ngamatiang nirda, kada rasa gelah. Dadi rasa atur-atur luwih, ngamatiang nak Luh aukud kéné. Tetep. Paman jani serahang gelah. Kéngkén ja patut Paman jani. Matiang, perkosa, tung ka jurang dadi. Nah, ayo, Paman, silakan. Loh. Sih. Daya Luh salah tampi kén bena nah. Mara bena makekesona nyaup baos Ida Dwagung Putra. Sujatinné bena nak sayang ajak Luh. Sih. Né dua ada pajalan. Yén kayun Ida Dwagung Putra, pang sida Luh mati, pang bena ngamatiang Luh. Kéwala, ané nomor dua, yén pineh-pineh kan, men moné bajang, jegég. Kadi rasa padalem bena ngamatiang. Sing adén ajak bena maliang-liangan. Kénkén mirip keneh Luhé. Naweg-naweg titiang Gusti Patih. Yén kadi asapunika baos Palungguh Gusti Patih ngangganing buka tiang, padéwék titiang ipuniki. Matur suksema titiang Gusti Patih. Iriki ring Siwa Dwara genah tiang pawecanan Gusti Patih. Kémaon Gusti Patih. Yén dirgamayang titiang kadi ajeng-ajengané sané jaen. Jaen punika ajeng-ajengan. Tumasin titiang nénten prasida ngiring, Ratu Gusti Patih. Mirib ajerih atapan, sing nyah kén beno. Sinampura Ratu, titiang nénten prasida ngiring. Nah, yén mula saja kéto keneh Nyai. Mati Nyai jani. Siji. Rasa ilang baktin waké kaping ring paukudan cainé. Dong buka kéné pikasan nak di singa perang. Sing raja, sing patih cara cai. Dong ané kéné-kéné lakar tuladan cai ring panjak cai ditu di singa perang. Ika nyingraos siji. Bani-bani ngajak beno. Éh, Ipét Pradé, pegat angkihan nyiné. Matur atmanya di Sang Hyang Yama, inget sang orang wakéna. Patih Agung, pinaka telik tanem di singa perang. Mamatih di Surya Buana. Inget sang orang tunah. Woi, cuy. Ané sing lakar buungan. Yén waké, waké mamatiang kukudan nyainé. Irgon waké patih. Beburon alas di kendaraan kukudan nyai. Cicing. Déwa Ratu Agung, kéngkén buat madaya kéné kéweh mirib pajalan. Bakal nagih minakadi pangaptin Ida Déwa. Yén sing kelih kupingé bani nang, dadi kadi rasa ada nak ngeling ring tengah alas. Duh. Dong Déwa. Udah. Jero. Pinaka tabeng wijan ditu di Surya Buana, nén malu. Lang, lang, lang. Nén malu. Dong sing kekeneh ban anaké buka titiang. Ngiwasin minakadi pajalan. I Déwa, jero napi sira antuk titiang nénten. Dados makatangis ring tengah-tengah. Tawang-tawang titiang Gusti. Sapasira jero anak lanang puniki? Sayuwakti kadi pawecanan, Ratu. Riwéntané titiang niki maseset maselangkung, Ratu. Nénten tepuk tiang jalan mulih. Titiang iriki wantah kebayang-bayang. Ipun saking Telik Tanem ring Singaperan. Nénten ja sios Patih Agung. Ih, dong Agung ning lah nayo wiwéka. Sing suud-suud ngaé bencana. Oh, sang maraga Lisa Ayu anaké uga. Sampun susun ring pikayun. Yéning dados Lis, amin. Menring ijo pondok. Kena. Tawang-tawang titiang jero. Titiang wantah pianak dukuh. Wéntené titiang ringkih ring padukuhan niki, Ratu. Tunas kula. Asik-asik jalan, Ratu. Lan jani obat ngragaé. Nah, tiang ingatang jero Pangupati Rahayu. Tapi pas Matur suksma, jani. Yo. Gelis pajalaning suba cuh kadi rasa. Méh. Kari jero inget ring dija genah jero. Nika jero sampun nampek malih. Énggal pajalan masing-masing. Yén gelah gelut. Lacur, Bapa lacur. Yén Bapa lacur, Bapa nu idup, né orang mati. Luh Sekar lacur. Aduh, aduh, aduh. Luh Sekar ben lacur. Seken, Bapa. Eh, nénten malu. Mai, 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 melah, melah. Nak kéngkén unduk né, nak kéngkén unduk, nak seken-seken, aduh, nyak apa? Luh Sekar, Bapa. Kéngkén Luh Sekar. Kaparikosa, Bapa. Bapa. Nak ngudiang muyutan dini. Matur ipun Luh Sekar kaparikosa. Ih, kaparikosa. Ih, énggal, énggal né. Ditu, Pa, di alas Singaperan, Pa. Dados Palungguh Cokor I Déwa wénten ring mriki ring pasraman. Kasarengin antuk ipun I Panjak makasami lugra titiang Ratu. Dong uda Paman Anom bisa ngajak Luh Sekar. Nah, kénkén undura Luh Sekar, Gusti Patih. Punapi indik pianak titiang antos kadiak. Lugra titiang Ratu Agung Putra. Ring saparindik pamargin titiang nika minakadi linggih Palungguh Cokor I Déwa. Ring tengahing margi, ring tengahing alas. Kapanggih titiang ipun anaké dadi kabayang-bayang. Matetangis. Lugra titiang Ratu Agung. Manut sakadi tel kawecanan. Nénten ja wénten tios kabayang. Sira sané mayang-mayang pianak titiang. Telik tanem ring jagat Singaperangan, I Agung Ratu. Kula matur sisip titiang Ratu Agung. Kalih Palungguh Putri nunas lugra titiang. Menawi ta mangkin galah pinih becik, titiang aturin indik pianak titiang. Kula titiang matur. Gumanti wantah pianak titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Ida Diah Candra Déwi saking Puri Candra Buana. Duk ngrames ida duk riin ngantos kadilih. Wantah ring para manca, para patih, pawudana, tanda mantri, kalih prajurit maka sami. Irika wénten baos Ida Sang Raja Dewata, mangdané titiang ngemban Ida Hyang. Punika makawin dengan Ratu ngiring titiang. Rabah salah wénten ring padukuhan. Angkenin titiang pianak, mangda nénten katanggeh ngatur ipun ring gesok. Lén-lén malu. Né jarin gelah kéto. Paman, taliang, apa cihnané? Lugra titiang Ratu Déwagung Putra. Apa? Pang sing gangsaran pinak irang ngawéka titiang dados bupati ditu di jagat Sriwana. Én malu. Pang sing pilih titiang narka pinaka atur menapa ring Ida Déwagung Putra. Gumi jani tali sengkara, gumi jani tali uta. Liu nganten maseton, liu nganten nyama, rikalané nyamaé suba madan sukses. Di depan nyamaé suba dipekene kepada kebiawaran, nyama sing kanggo. Purun bapa matur ring Déwagung Putra, Ida anak istri pinaka Kerti Sentana jagat ring Candra Buana, yén pinaka bukti raos bapa ring Ida. Kula matur sisip titiang. Titiang ten mapisalah ring paman duwé mabaos kadi asapunika. Titiang Ida Sang Raja Dewata, atur titiang. Inayang, inayang. Paman Anom. Yo, iki aku. Dong uda patuh alin-alin gelah. Tekén atur tekén Bapa Dukuh. Yang titiang. Lugra titiang Déwagung Putra. Yéning nénten iwang antuk titiang duk warsa sané riin. Méh niki minab sané kuasanyané pang sing windu kencana. Apa? Méh minab saja mabukti raos bapa, atur bapa ring Ida Déwagung Putra. Lugra tiang Déwagung Putra. Mangda sampun gangsaran cingak kirang ngawéka. Ring tangkil ring kapurian, nenas ngatur baos tiang Déwagung Putra. Mangda pajanten pastika pamargin duwé. Kéné dadi mapiayuhan di puri. Nak ngéngkén-ngéngkéné, Paman? Pamecang lungura titiang Ratu Déwagung. Dugeson para kang duén makasami tur maning titiang rauh tangkil. Lugrayang kenameteng titiang. Ratu Déwagung Putra, matur ring Ida Aji, mangda sampun gangsaran asep pamargin. Inggih, tunas lugra titiang Aji Agung ten taler Déwagung. Ring sajeroning titiang ngenehin minakadi ari, titiang sampun mamargi antar, sampun minakadi titiang ngamolihang. Nika sampun arin titiang, Aji. Bagus, I Déwa. Ibu sing mapisalah kapining I Déwa matur buka kéto kapining ibuné. Mapan I Déwa madan anak truna, men nak luh rota nak madan bajang. Kéwala ning, da nyén I Déwa ngawag-ngawag ngangkenin adin I Déwané rotona. Men apa buktiné I nak luh rotona adin I Déwané ni? Bapa Dukuh, matur nak bapa nyinayang sebab. Titiang uning indik pianak titiang ipun I Luh Sekar. Gumanti wantah Ida Yana. Punika mawinan iring titiang ring padukuhan angken titiang pianak, mangda nénten tetangga antuk ipun. Aji, nénten taler Ibu. Niki wantah cihna sané katur puniki ring Bapa Dukuh. Sayuwakti pisan. Niki wantah cihna puriné. Paman Anom. Kéto masih Bapa Dukuh. Né mula pajenengan Puri Surya Buana né. Ali-ali nénén mula anggon gelah ngiket. Pajatukarman I Cening dugas 20 warsa ané suba liwat. Kelawan putriné ditu di Candra Buana, Diah Candra Déwi. Paman Anom, Paman nu inget. Né mula ané madan Bangsing Windu Kencana. Paman ajak makejang. Apang Paman pastika, apa kasukseman Bangsing Windu Kencana? Bangsing to mateges panunggalan akasa kalawan pertiwiné. Windu to tuah paragayan Ida Sang Hyang Paramakawi. Kencana to tuah pinaka piranti, pinaka sarana. Cening Bagus. Yén I Déwa bakal ngamel jagat, Bangsing Windu Kencanané. Mula agem-ageman para ratuné luih di jagaté. Yén suba sida I Déwa nunggalang para ratu kalawan Yai Panjak, mawastu kerta jagat I Déwané. Né anggon conto I Bapa Dukuh. Seleg ia nyalanang swadarma swagina dadi petani. Ngupapira adin I Déwané gelih buka jani. Setata ia tresna tekéning ané madan Ibu Pertiwi. Tresna tekén madan sahananing alas gunung, tegal carik, mawastu asri buka jani. Yén suba I Déwa sida nyalanang gegelarang ia I Petani. Sida nyén I Déwa nyujur ané madan sukertaning jagat, kerta masané to cening. Wantah pastika Cening Ayu Candra Déwi. Cening Ayu, mai Déwa. Dadi sing kakeneh dadi ban ibu dong. Buka kéné Déwa rauh tangkil mai kapining ibu. Menak kéngkén Déwa. Paman Agung. Guru. Minakadi pinangken Palungguh Cokor Ratu ring Ida Anak Istri. Duk pamargi sané riin, Ida mabayang-bayang. Nugra titiang Déwagung Lingsir. Mangda sampun titiang iwang. Nénten ja wénten tios, keling tanem ring jagat Singobarang. Di Patih Agung. Yéh, né kali-kali Paman Agung. Iya. Paman Agung. Nu masih luung sebeng pamané. Tangkil mai ka purin gelah, Paman. Menak kéngkén pajalan Paman ngetut putran gelah. Awak matur sih. Ih, luung sekar. Mana kau? Do nyén Paman ngawak musuang munyi. Nyén kasinungguh Paman Luh Sekar. Nak luh né sing ada lén. Putri Chandra Buana né Diah Chandra Dewi. Ané 20 warsa suba liwat. Kapajatu karmayang gelah kalawan pianak gelah. Paman Anom. Paman suba nawang kéngkén gegelarang para latuné luih. Setata ngamekang ané madan catur pariksa. Ané beneh, wenang Paman matindih, yadiastun Paman ngemasin mati. Yén ada ané mati kéngkén Paman, yén ada ané corah buka jani. Nah, Paman mragatna. Yéning sampun asapunika tel pawacanan Palungguh Cokor Ratu ring sikian titiang. Aduh, Wong Buta. Terus, ngiring Ida Déwa Lingsir. Apa? Kau tang, Pak. Aduh. Titiang sairing beli cening, ya. Mau atur Yanom kalawan anak buka bapa. Nah, temu nyén bapa budal, bang Yanom kén baru pejang. Terusan. Né ané madan karma. Yén suba iraga demen nanem mapala karma ané luung, luung kal tepuk pajalan. Yén demen iraga nanem ané jelé, jelé kal tepuk beneh. Né pinaka sesuluh, pang sing iraga nyapa kadi aku, marasa kén déwék paling ngririt. Kan? Kéngkén cepan beneh. Pragatan dobang menen, pang sing kanti rered jagat Surya Buana, ulian pratingkah parilaksana sané sing nginutang ring swadarmaning agama. Gung, tanang dosan to mangkin. Kéngkén ja sekitan beneh. Jalan pang idang, pilado nyén kal bang galir bang nah. Oh, kos-kos sing miliu to, galar bang idih. Anom do ja bang idih apa? Anom sing ulian nomoh ngalih pagaén, kéwala ulian agung, ulian raos laksana agung né nepuk kéné. Lar? Iya. Gak nang jalan. Gak, gak.